Kampung Pelawak Madura. Inggih mangkat Pangeran Penjagi Bos paling kampung paling bilang bapak. Liwat sira mangkin Dayang Sabar. Satu kulit sira mangkin Dayang. Wah. Awas. Sawer. Sawer, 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 sawer. Istirahat ronde pertama. Istirahat ronde pertama. Nggak usah turut campur, kata. Bos Mako, 10 real. Do, do, do. Ronde kedua. Dayang Sabar, awas sira mangkin janji sira. Niki mangkin Pangeran Penjagi mangkin kapawan sira, awas. Wah! Le. Le, awas. Le. Kapawan sira, awas. Wah! Le. Istirahat kedua. Sawer, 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 sawer. Tetap betul. Baik, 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 baik. Gampang. Awas, mari kita temu, kali bilang bapak. Lili, awas, sira mangkin janji sira. Wow. Awas, sira mangkin janji sira. Wow. Baik, saudara, ronde kedua telah usai. Kita saksikan di ronde yang ketiga. Sawer! Sawer, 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 sawer. Bos Mako, Bos Mako, Bos Mako, Bos Mako. Bang Ado, ah, dipilih Bang Ado. Dayang Sabar, awas sira mangkin Dayang Sabar janji sira. Wah! Balik, awas! Janji sira. Wah! Balik, awas! Ya, makanya balik lagi kita sama-sama baperang mangkin rasa di sini. Awas sira mangkin Dayang Sabar. Iki apa dah Pangeran Penjagi mangkin balik pangkat sejata. Ali, sayang sira, yen sira kena mangkin tak berwani katakan sira. Laki bagus sira mangkin rasa. Wah, boleh. Benar, Pak. Baik, saudara, ronde ketiga telah usai. Aduh, mangkin awas. Awas sira mangkin janji sira terima mangkin bubuhan di Madura. Angkat senjata nira mangkin Dayang Sabar sayang ke. Ronde terakhir. Ronde terakhir. Yan bakal awas sira mangkin rasane sira. Iki terima mangkin bubuhan di Madura. Yen sira kena bang. Wah! Awas, awas, awas. Alah. Baik, saudara. Masih ronde yang terakhir. Masih di ronde yang terakhir. Dayang Sabarawa sira bangkit janji sira. Awas. Oh, baik, saudara. Baik. Luar biasa.